suara preman dan suara ustadz itu sama-sama dihitung satu. Selama preman itu memberikan nasihat yang baik, maka kita ikuti. Jangan karena dia seorang preman, kita nggak mau ngikutin, nggak mau denger. Tapi ketika kita mendengar nasihat dari ustadz, kita langsung manut. Berarti kita belum bijak. Jadi sebelum belajar ilmu, kita harus belajar jadi orang yang adil dulu. Undur maqala wala tundur man qala. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan melihat siapa yang menyampaikan. Jadi seburuk apapun seseorang, jika yang keluar dari lisannya kebaikan, maka ikuti. Karena status dan pakaian itu hanya sampul.